kamu juga menjadi kafir seperti mereka telah menjadi kafir, sehinggalah kamu menjadi sama seperti mereka. Oleh itu janganlah kamu jadikan daripada kalangan mereka sebagai teman-teman kamu, sehingga mereka berhijrah kepada jalan Allah. Kemudian jika mereka sengaja berpaling ingkar, maka tawanlah dan bunuhlah mereka di mana saja kamu temui mereka. Serta janganlah kamu sekali-kali menjadikan seorang pun di antara mereka sebagai teman setia dan penolong. Kecuali orang-orang yang meminta perlindungan kepada satu kaum yang antara kamu dan kaum itu telah ada perjanjian, atau orang yang datang kepada kamu sedang hati mereka merasa berat untuk memerangi kamu atau memerangi kaumnya. Sekiranya Allah menghendaki, niscaya diberikannya kekuasaan kepada mereka menghadapi kamu, maka pastilah mereka memerangi kamu. Tetapi jika mereka membiarkan kamu dan tidak memerangi kamu serta menawarkan pendamaian kepada kamu, maka Allah tidak memberi jalan bagi kamu ke atas mereka. Kelak akan kamu dapati golongan yang lain yang menginginkan agar mereka hidup aman bersama kamu dan agar mereka hidup aman bersama kaumnya. Setiap kali mereka diajak kembali kepada fitnah, mereka pun segera terjerumus ke dalamnya. Kerana itu, jika mereka tidak membiarkan kamu dan tidak pula mahu menawarkan pendamaian kepada kamu, serta tidak juga menahan tangan mereka, maka hendaklah kamu bertindak menawan dan membunuh mereka di mana sahaja kamu menemui mereka. Dan merekalah orang yang kami berikan kepada kamu alasan yang nyata atas mereka. Dan tidak patut sama sekali bagi seorang yang beriman membunuh seorang yang beriman, kecuali kerana tersalah. Barang siapa membunuh seseorang yang beriman kerana tersalah, maka dengan memerdekakan seorang hamba yang beriman serta membayar tebusan yang diserahkan kepada ahli keluarganya, kecuali jika mereka sedekahkan. Tetapi jika dia daripada kaum yang memusuhi kamu, sedangkan dia sendiri orang beriman, maka dengan memerdekakan seorang hamba beriman, dan jika dia daripada kaum yang ada perjanjian di antara kamu dengan mereka, maka wajiblah membayar tebusan yang diserahkan kepada keluarganya dan memerdekakan seorang hamba yang beriman. Dalam pada itu, siapa yang tidak mendapatkan hamba, maka hendaklah dia berpuasa 2 bulan berturut-turut sebagai permohonan taubat kepada Allah, dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Dan barang siapa yang membunuh seseorang mukmin dengan sengaja, maka balasannya ialah neraka jahanam, kekal dia di dalamnya, dan Allah murka kepadanya dan melaknatnya serta menyediakan azab yang besar baginya. Wahai orang yang beriman, apabila kamu pergi pada jalan Allah, maka hendaklah kamu teliti, dan janganlah kamu mengatakan kepada orang yang mengucapkan salam kepada kamu, kamu bukan orang yang beriman, dengan tujuan hendak mencari harta benda kehidupan dunia, padahal di sisi Allah ada harta yang banyak. Begitu juga keadaan kamu dahulu. Lalu Allah mengurniakan nikmatnya kepadamu, maka telitilah. Sesungguhnya Allah Maha teliti segala apa yang kamu kerjakan. Tidaklah sama di antara orang beriman yang duduk tanpa mempunyai keuzuran dengan orang yang berjihad pada jalan Allah dengan harta dan jiwa mereka. Allah melebihkan darjat orang-orang yang berjihad dengan harta dan jiwa mereka mengatasi orang-orang yang duduk. Dan kepada masing-masing Allah menjanjikan balasan yang baik, dan Allah melebihkan orang-orang yang berjihad mengatasi orang yang duduk dengan pahala yang amat besar, iaitu beberapa darjat kelebihan daripadanya, serta keampunan dan rahmat. Adalah Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya orang-orang yang dicabut nyawa mereka oleh malaikat di dalam keadaan menzalimi diri sendiri, mereka ditanya, mengapa kamu ini? Mereka menjawab, kami dahulu adalah orang yang tertindas di negeri itu. Mereka ditanya lagi, tidakkah bumi Allah itu luas, sehingga kamu dapat berhijrah dengan bebas di muka bumi itu?
maka orang-orang itu tempatnya neraka jahanam, dan itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. Kecuali mereka yang lemah, baik laki ataupun perempuan, dan anak-anak yang tidak berdaya dan tidak pula mengetahui sesuatu jalan, maka mereka itu semoga Allah memaafkannya. Allah Maha Pemaaf lagi Maha Pengampun. Dan barang siapa yang berhijrah di jalan Allah, nescaya mereka akan dapati di bumi ini tempat hijrah yang luas dan rezeki yang banyak. Barang siapa yang keluar dari rumahnya dengan maksud berhijrah kerana Allah dan Rasulnya, lalu kematian menimpanya, maka sesungguhnya pahalanya telah ditetapkan di sisi Allah, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan apabila kamu bermusafir di muka bumi, maka tidaklah berdosa kamu mengkasarkan solat. Jika kamu takut diserang oleh orang-orang yang kafir, sesungguhnya orang kafir itu adalah musuh yang amat nyata bagi kamu. Dan apabila kamu berada di kalangan mereka, lalu kamu hendak mendirikan solat bersama-sama mereka, maka hendaklah sepuak daripada mereka berdiri besertamu dengan menyandang senjata mereka. Kemudian apabila mereka sujud, maka hendaklah mereka pindah ke belakang kamu, dan hendaklah datang sepuak yang lain yang belum solat, lalu mereka solat denganmu, dan hendaklah mereka bersiap siaga dan menyandang senjata mereka. Orang-orang kafir ingin agar kamu cuai akan senjata dan harta bendamu, supaya mereka menyerbu kamu serentak. Dan tidaklah mengapa kamu meletakkan senjata-senjata kamu jika kamu mendapat sesuatu kesusahan kerana hujan atau kerana kamu sakit. Dan bersiap siagalah kamu, sesungguhnya Allah telah menyediakan azab yang menghinakan bagi orang yang kafir itu. Kemudian apabila kamu telah selesai kerjakan solat, maka hendaklah kamu mengingati Allah ketika kamu berdiri atau duduk, dan ketika berbaring. Kemudian apabila kamu telah merasa aman tenteram, maka dirikanlah solat itu. Sesungguhnya solat itu adalah satu kewajipan yang telah ditentukan waktunya kepada orang-orang yang beriman. Dan janganlah kamu berhati lemah dalam mengejar mereka. Jika kamu menderita kesakitan, maka ketahuilah mereka pun menderita kesakitan sebagaimana kamu rasakan. Sedangkan kamu masih dapat mengharapkan daripada Allah apa yang tidak dapat mereka harapkan. Allah Maha Mengetahui lagi Maha Bijaksana. Sesungguhnya kami telah menurunkan kitab kepadamu dengan membawa kebenaran, supaya kamu mengadili di antara manusia dengan apa yang telah diwahyukan Allah kepadamu. Dan janganlah kamu menjadi pembela bagi orang-orang yang khianat. Dan mohonkanlah ampunan kepada Allah. Sesungguhnya Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan janganlah kamu berdebat untuk membela orang-orang yang mengkhianati diri mereka sendiri. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang selalu melakukan khianat dan bergelumang dengan dosa. Mereka dapat bersembunyi daripada manusia, tetapi mereka tidak dapat bersembunyi daripada Allah, kerana Allah ada bersama-sama mereka. Ketika pada malam hari mereka merancangkan secara rahsia kata-kata yang tidak diredai oleh Allah, dan Allah Maha meliputi pengetahuannya terhadap apa yang mereka kerjakan. Itulah kamu berdebat untuk mereka dalam kehidupan dunia ini, tetapi siapakah yang akan berhujah kepada Allah untuk membela mereka pada hari kiamat kelak? Atau siapakah yang akan menjadi pelindung mereka? Sesiapa berbuat kejahatan atau menganiaya dirinya sendiri, kemudian dia memohon keampunan kepada Allah, saya dia akan mendapati Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sesiapa yang berbuat dosa, maka sesungguhnya dia mengerjakannya untuk dirinya sendiri, dan Allah Maha Mengetahui lagi Maha Bijaksana. Dan barang siapa yang berbuat sesuatu kesalahan atau suatu dosa, kemudian dituduhkan kepada orang yang tidak bersalah, maka sesungguhnya dia telah memikul kesalahan melakukan suatu kebohongan dan dosa yang nyata. Dan jikalau bukan kerana kurniaan Allah dan rahmatnya kepadamu, tentulah sebahagian daripada mereka berhasil untuk menyesatkanmu. Padahal mereka hanya menyesatkan dirinya sendiri dan tidak membahayakan kamu sedikit pun. Sedangkan Allah telah menurunkan kitab dan hikmah kepadamu, dan telah mengajarkan kepadamu apa yang belum kamu ketahui,
Kurnia Allah yang dilimpahkan kepadamu itu sangatlah besar. Tidak ada kebaikan daripada kebanyakan bisikan mereka, kecuali orang yang menyuruh bersedekah atau berbuat kebaikan atau mendamaikan antara manusia. Sesiapa berbuat demikian kerana mencari keredaan Allah, maka kelak akan kami memberinya pahala yang besar. Dan barang siapa menentang Rasul setelah jelas kebenaran baginya dan mengikuti jalan yang bukan jalan orang-orang mukmin, kami biarkan dia dalam kesesatan yang telah dilakukannya itu, dan akan kami panggang dia di neraka Jahanam, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Allah tidak akan mengampuni dosa syirik, dan Dia mengampunkan dosa yang selain daripada itu bagi sesiapa yang dikehendakinya. Dan barang siapa yang mempersekutukan dengan Allah, maka sesungguhnya dia telah tersesat amat jauh sekali. Yang mereka sembah selain Allah itu tidak lain hanyalah berhala-berhala, dan mereka tidak lain hanyalah menyembah syaitan yang durhaka, yang dilaknat Allah. Dan syaitan itu mengatakan, sesungguhnya aku akan mengambil bahagian yang tertentu daripada hamba-hambamu, dan sesungguhnya pasti akan aku menyesatkan mereka, dan akan aku membangkitkan angan-angan kosong kepada mereka, dan akan aku menyuruh mereka membelah telinga binatang ternak, dan akan aku menyuruh mereka mengubah ciptaan Allah. Barang siapa yang menjadikan syaitan sebagai pelindung selain dari Allah, maka sesungguhnya rugilah dia menderita dengan kerugian yang nyata. Syaitan sentiasa memberikan janji-janji kepada mereka dan membangkitkan angan-angan kosong kepada mereka. Padahal syaitan itu hanya menjanjikan tipu daya belaka kepada mereka. Mereka itu tempatnya ialah di neraka Jahanam, dan mereka pula tidak akan dapat melarikan diri daripadanya. Dan orang yang beriman dan mengerjakan amal kebajikan, kelak akan kami memasukkan mereka ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Sebagai janji Allah yang benar, siapakah yang lebih benar perkataannya daripada Allah? Itu bukanlah angan-angan kamu atau angan-angan ahli kitab. Barang siapa yang mengerjakan kejahatan, niscaya akan dibalas sesuai dengan kejahatan itu. Dan dia pula tidak akan mendapat seorang pelindung dan penolong selain Allah. Dan barang siapa mengerjakan amal kebajikan, baik lelaki maupun perempuan, sedangkan dia beriman, maka mereka itu akan masuk ke syurga, dan mereka pula tidak akan dizalimi sedikit pun. Dan barang siapa yang lebih baik agamanya daripada orang yang dengan ikhlas berserah diri kepada Allah, sedangkan dia berusaha mengerjakan kebaikan dan mengikuti agama Ibrahim yang lurus, dan Allah telah memilih Ibrahim menjadi kesayangannya, dan milik Allah yang ada di langit dan yang ada di bumi, dan Allah meliputi segala sesuatu. Mereka meminta fatwa kepadamu tentang para perempuan. Katakanlah, Allah telah memberikan keterangan kepada kamu tentang mereka, dan juga apa yang selalu dibacakan kepada kamu dalam Al-Quran ini tentang perempuan-perempuan yang yatim, yang kamu tidak memberikan kepadanya sesuatu yang telah ditetapkan untuk menjadi hak mereka, sedangkan kamu ingin menikahi mereka. Dan juga mengenai anak-anak yang masih dipandang lemah, supaya menguruskan anak-anak yatim dengan adil, dan kebaikan apa jua pun yang kamu kerjakan, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahuinya. Dan jika seorang perempuan bimbang suaminya nusyus atau tidak melayaninya, maka keduanya dapat mengadakan pendamaian yang sebenarnya, kerana pendamaian itu lebih baik, walaupun manusia itu menurut tabiatnya degil. Dan jika kamu memperbaiki dan memelihara diri kamu, maka sesungguhnya Allah Maha teliti terhadap apa yang kamu kerjakan. Dan kamu tidak akan dapat berlaku adil di antara isteri-isteri kamu, walaupun kamu sangat ingin membuat demikian. Kerana itu, jangan kamu terlalu cenderung dengan melampau-lampau, sehingga kamu biarkan isteri yang lain terkantung-kantung. Dan jika kamu memperbaiki dan memelihara diri, maka sungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan jika kedua-duanya bercerai, maka Allah akan memberikan kecukupan kepada masing-masing daripada limpah kurnianya. Dan Allah Maha Luas lagi Maha Bijaksana.
Dan milik Allah segala yang ada di langit dan yang di bumi. Dan sesungguhnya kami telah perintahkan kepada orang-orang yang diberi kitab sebelum kamu dan kepada kamu agar bertakwa kepada Allah. Tetapi jika kamu ingkar, maka milik Allah segala yang ada di langit dan di bumi. Dan Allah Maha Kaya lagi Maha Terpuji. Dan milik Allah jualah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Cukuplah Allah sebagai pemeliharanya. Jika Allah menghendaki, tentu Dia memusnahkan kamu semua, wahai manusia. Kemudian Dia datangkan umat yang lain. Dan Allah Maha berkuasa berbuat yang demikian itu. Barang siapa menghendaki pahala dunia sahaja, kerana di sisi Allah ada pahala dunia dan akhirat. Allah Maha mendengar, lagi Maha melihat. Wahai orang-orang yang beriman, jadilah kamu penegak keadilan, serta menjadi saksi kerana Allah. Walaupun bagi diri kamu sendiri, atau bagi ibu bapa, atau kaum kerabat kamu, jika dia itu kaya atau miskin, kerana Allah lebih mengetahui kebaikan kedua-duanya. Maka janganlah kamu mengikuti hawa nafsu kerana ingin menyimpang daripada kebenaran. Dan jika kamu mutar belitkan ataupun enggan menjadi saksi, maka ketahuilah Allah Maha teliti terhadap segala apa yang kamu kerjakan. Wahai orang-orang yang beriman, percayalah kepada Allah dan Rasul-Nya, serta kepada kitab yang diturunkan kepada Rasul-Nya, dan kepada kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya. Barang siapa yang ingkar kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, Rasul-Rasulnya, serta hari akhirat, maka sesungguhnya orang itu telah tersesat sangat jauh. Sesungguhnya orang yang beriman lalu kafir, kemudian beriman semula, kemudian mereka kafir sekali lagi, lalu bertambah lagi kekufurannya, maka Allah tidak sekali-kali akan mengampuni mereka dan tidak menunjukkan kepada mereka ke jalan yang benar. Sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang munafik itu bahawa sesungguhnya disediakan untuk mereka azab sisaan yang pedih, iaitu orang-orang yang menjadikan orang-orang kafir sebagai pemimpin dengan meninggalkan orang yang beriman. Apakah patut mereka mencari kekuatan di sisi orang kafir itu? Ketahuilah bahawa sesungguhnya semua kekuatan itu milik Allah. Sesungguhnya Allah menurunkan kepada kamu di dalam kitab bahawa apabila kamu mendengarkan ayat-ayat Allah diingkari dan diperolok-olokkan, maka janganlah kamu duduk bersama mereka sehingga mereka memasuki ke perbicaraan yang lain. Kerana sesungguhnya tentulah kamu sama seperti mereka. Sesungguhnya Allah akan mengumpulkan semua orang munafik dan orang kafir di dalam neraka Jahannam, iaitu orang yang menunggu-nunggu yang akan terjadi kepada kamu, kepada diri kamu. Apabila kamu mendapat kemenangan daripada Allah, mereka akan berkata, bukankah kami berjuang bersama-sama kamu? Dan jika orang kafir pula mendapat kebahagiaan, berkatalah mereka, bukankah kami juga telah turut membantu kamu dan mempertahankan kamu daripada orang-orang yang beriman? Maka Allah akan memberi keputusan di antara kamu semua pada hari kiamat. Allah sekali-kali tidak akan memberi jalan kepada orang-orang kafir itu untuk mengalahkan orang-orang beriman. Sesungguhnya orang munafik itu hendak menipu Allah, tetapi Allah membalas tipu daya mereka. Apabila mereka berdiri untuk bersolat, mereka berdiri dengan malas. Mereka bermaksud riak di hadapan manusia, dan mereka tidak mengingati Allah melainkan sedikit sekali. Mereka di dalam keadaan ragu-ragu antara yang demikian itu tidak termasuk kepada golongan ini dan tidak kepada golongan itu. Barang siapa dibiarkan sesat oleh Allah, maka kamu tidak sekali-kali akan mendapatkan jalan baginya. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu menjadikan orang-orang kafir sebagai pemimpin dengan meninggalkan orang-orang yang beriman. Adakah kamu ingin beri alasan yang jelas bagi Allah untuk kamu? Sesungguhnya orang yang munafik itu berada pada tingkatan yang paling bawah daripada neraka, dan kamu tidak akan mendapat seorang penolong pun bagi mereka. Kecuali orang-orang yang bertaubat, memperbaiki diri dan berpegang teguh kepada Allah, serta dengan tulus ikhlas agama mereka kerana Allah, maka mereka itu ditempatkan bersama orang yang beriman
Dan kelak Allah akan memberikan pahala yang besar kepada orang-orang yang beriman. Allah tidak akan menyesal kamu jika kamu bersyukur serta kamu beriman. Dan Allah maha mensyukuri lagi maha mengetahui. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahirabbil alamin.